Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imunri mingkalinga suarana, jelas suarana yo. Pakkuling pemeng, mudah-mudahan yang menjawab salam saya, saya doakan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Yang belum punya anak diberikan secepatnya anak-anak yang soleh-solehah. Amin. Yalengngi, ipalomoyangngi dalle'na ku Puang Allah Ta'ala. Amin. Dan ipaleppeki masiga inrenna siba cicilanna. Amin. Tanranna mega cicilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ahallallahu nikah wa harrama zina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulun nabi, walhamdulillahi rabbil alamin. Poppongeng malebbikeng, pangadereng malebbikeng, engkaewe ritanreang pemangku adat, pemangku syarat, tokoh agama, tokoh pendidik, semuanya saya hormati tanpa terkecuali. Pada pajak kama pilino, anak dara nakallolo sikanangeng memangngi, moni janda yakko macce patabbungkangi bulu mata palsunna parna to. Jamaah walimatul urs yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersanding, perlu kami sampaikan bahwasanya yaitu allebinengengnge de nawedding yangga enteng bahwa yang namanya sebuah pernikahan. Karena itu sudah aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangadie wedding dua botting, wapparingngerangeng minggu ini. Nasaba magi macceppowi, pappurani mola. Ido, Ido ya, Ido. Saya panggil nama. Makkunrai ini, iya betul. Ko meloki molo yasengnge makkunrai, pancing-pancing betul nappa malessi. Mupamarunna motoro'mu, iye bara ko to mammotoro. Palla-palla jolo masinana. Salama, tappa langsung mate laleng itu. Nah, maccoki mammotoro to? Nah, pessa-pessa sita botting. Bettuanna aga? Jangan terburu-buru. Betul. Sebelum tarawa benewe, alaki jolo wejenne, tettongengngi sempajang. Dua lomo natarima Puang Allah Ta'ala itu. Wah. Karena saya mengalami hal demikian, sebelum mappitabi melo waraka ku gurutta. Pasenna gurutta sitini. Tettong. Insya Allah ada berkah di situ. Ko purani massempajang, pakanjaki parelluangngi ku Puang Allahu Ta'ala. Hubung dengan istrinya yang sangat cantik, cantik beding dong. Gini-gini kok kayak gitu dong. Luar biasa cantiknya itu. Cantik toh? Cantik kah? Cantik iyo. Cantik lah, dah. Nah, cantik. Tapoji kah? Tapoji mo beneta? Tapoji lah. Ah, poji mo benena, alhamdulillah. Sipoji ni botting Pak Bu. Sauni takkoe. Benena gere, tapoji mo lagi tadi. Tapoji mo. Oh, macawe ni tanda. Tapoji ni. Ido ko meloki mita beneta macantik makkukkuewe. Pada pakeanna makkukkuewe. Nasaba tabahang ido, aga ro anting-antingna, foto-fotona. Cantik memang to itu. Makkunrai pada perhiasan ido. Sini bawa pesan ku ini do. Sininna tu iyaro pake-pakeanna la beneta, anu inreng itu. Idi pamatu pakengkangengi. Tiwi jokka ku Sengkang, emas dua-dua. Ko niro moro. Nah. Nasaba eko makkunrai rampengang emas. Namo maga caina, cocok ga, Bu? Nah, mappattongang ibu e, nala deceng tarampus tas. Seddinna maccilakku, idi podangi de namateppe. Jamaah walimatul urs yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu juga saya sampaikan kepada kedua mempelai bahwasanya niat terutama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang perlu diluruskan kepada kedua mempelai. Niat itu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ada engka tau sesanna botting, tania Puang Allah Ta'ala nakkattai. Naturusimi hawa nafsunna. Hanya ia mau melampiaskan hawa nafsunya. Aga gangkanna, siulami duampulami purana botting, engkani ko pengadilan agama mappangewang. Jadi, tennapodo idi aja tappangewang-pangewang. Iko kepala masalah cedde, wedding mopi makanjaki, makanjaki. Makkoro tu masalah yaseng allebineng. Engka memang to tujuan. Wedding gaji makanja beneta, mayasa matua. Engka ko matua itu matua mana kan aja cuma dituna. Awe maju tangkai. Tapi de to nakkoro, itu kan ke kampungnya. Ero kampung atas. Makanja si manitue, makanja benewe, makanja matue. Ipae mesi. Ipa-ipae maja masalah. Alena tu iracung anrinna. Assara bawang nanti degaga nyameng napi deko laki. Manengka je degaga nyameng na aseranya anakna. Emang aku sappa. Makanja si matu yero. Bali boleh si. Bali boleh. Tunggu tu apa ngasih. Kalau laki menasih jokai. Janda ro nakande, padahal de makkoro, tidak engka tu masalah ni. Jadi, lesuki ku agamata, iyaro pesenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada masalah di dalam rumah tangga, jangan tinggalkan agama, karena inilah agama modal utama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengarungi bahtera rumah tangga. Nabitta ipahangi makkeda, siaga benena Nabitta, degaga makkeda benena nacecca Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalam ajaran Rasulullah ada agama yang dibawa ke dalam rumah tangga. Lesu itu agama. Buka Al-Quran sebagai pedoman, sebagai petunjuk. Tettongengngi sempajangnge narekko engka masalah. Nabitta nabiasa napuada, "Baiti jannati, bolaku suruga." Magai? Karena ada agama di dalam rumah tangganya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu tu disampaikan kepada botting makkunraie, paham dia, kada itu ido, dua tulunna. Jagai ulunna yase aja na kita, jagai ulunna yawa aja na tama-tama. Ranjaki wendi, Pak, ini tu nomor Pak kuncinna ni. Anak, anak, ya anak. Apa, kapang masalah servisna benewe, iya namega makkukue burane kasi. Naminre Juppandang, nalleppang ko warungnge engka janda, oh, itu monro nongkrong, magi wisseng ceritai, nasaba mapella laloi. Nah, itu rasakan, itu rasakan. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kedua mempelai ini dapat mendapatkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah sesuai tuntunan agama Islam, sesuai tuntunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang selanjutnya saya sampaikan kepada kedua mempelai, hargai kedua mempelai. Orang tua ini adalah perannya sangat besar kepada anak. Biccu-biccu mopani alena piara-piara madeceng. Maderri melo manre emmata, melo manre bapata, nasalaiwi anrena najokka pammekkoki anak. Jadi sukkuruki dia, idi mau makkunrai anak, terima kasih ko matoatta. Sukses ni Ido, tania gaji pertamana Ido, ammana malah, tapi engkani sebagai tanggung jawabna. Nah, terima kasih Ibu Bapak. Oh Ibu, oh Ibu, biasa kita untuk tau nabenci matoanna. Biasa. Biasa, pergi monro. Nah, iya, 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 iya. Ada lalu tabenci matoanna, Bu. Apa engka tu makku, tu makku. Wih, awas mau benci matoanna. Ko bapakna engka ko bolana, tappa nasambu sibawa madeceng, enreki bapak, loki mai, naleppareng karpe, naleppareng karpe. Pokokna tama lalenna kamarae, spring bed, naleppareng, napakena salimu bapak. Sisenna matoanna engka aga napau, kasi ko bapakmu lo melo tole. Iya tappakko, madosaki, nasaba itu matoatta termasuk toni orang tua yang kita miliki juga. Jadi jangan saling menghargai sesama. Karena ketika tidak ada yang namanya saling menghargai di dalam rumah tangga, maka masolang itu allebinengenna sitewe. Jamaah walimatul urus yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh iya. Aga tolli matu ini. Sayang. Sayang. Siri-siri, masani lo. Sani, ciptakan keharmonisan di dalam rumah tanggamu. Karena itu makkunrai, taccedde itu bawang, magalli si. Wadangenna ni rumusna makkunrai makkoro. Anu taccedde itu bawang, magalli si. Anu namanya, makanya itu gurutta, tania itu burane ko de bisa mappalece. Loro, wapalagi ko loro, usahakan palece itu asara. Insya Allah magaribi botting baru si demo. Ini ko asara magalli beneta, na de tapalece, ai, maranaka matterui. Oleh, maka dari itu, Ido, jangan berikan janji palsu kepada istrimu. Nah, cocok rasa, Ustaz. Jangan. Itu makkunrai di parellu bagi rawat sibawa madeceng, nasaba benewe makanja tu narekko engkaki sibawa sipakainga, sipakalebbi, nennia engkaki pole ri ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terakhir, aku deh tadi mau cuma Ustaz. Oke, terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kedua mempelai, di mana saya berceramah, saya harus menyampaikan bahwa khususnya ini makkunrai ya, yang pun alai kuliah ini terakhir tak tarima sibawa madeceng. Iyewe pampoleanna lakkaitta e. Nainappa idi lakkaiye, yekko engka poleatta. Yekko engka poleatta idi lakkaiye, usahakangngi talangngi basa beneta sibawa madeceng. Aja tarai bawangngi. Yekko tarai bawangngi, iyanatu namega makkunrai. Oh, siko engka siko cappu. Siko engka siko cappu. Tetapi titipkan pesan atau doa di engka di tala. Yekko makkedai lakkaita di engka di tala, tala tongengngi, berarti hakna makkunrai. Imi ko makkedai lakkai di engka di tataro, berarti tataro haram hukumnya dibelanjakan. Paham ibu ya? Yekko makkedai lakkaita engka di tataro, tataro tongengngi. Yekko makkedai mawaddah dan warahmah. Sini pasal buku ridho, aja na mulele ke sanro-sanro, massappa paddissengeng-paddissengeng lain, makkutana ku pattarekae dan lain sebagainya. Nasaba itu makkunraie, iyami tu nasappa, tania garattakengnge. Namo maga garattakengnge, ekko madodongngi la barupa, mupanrasa-rasa yupa. Ibero bawa bisa kondi do, ekko madodo-dodongngi la barupa, garusu bawani manre lada biccu. Insya Allah. Garusu bawani manre lada biccu, ko madodong iyaro. Eme ko murano manre lada biccu na madodong, lada wisiseng, kapuji-puji. Nah, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina Adam wa Hawa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina Ali karramallahu wajha wa Fatimah Az-Zahra. Eh Puang, tapasiamai dua botting pada to engkata pasiamai pangulutta Nabi Adam sibawa Hawa. Eh Puang, talengngi alebbireng pole ri dua botting pada to engkata malengngi alebbireng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa benena Khadijatul Kubra. Eh Puang, alangngi, pabbarakkakengngi pakkatutungeng linona Puang, dua botting pada to engkata malengngi abarakkakeng keluargana Nabi Muhammad, iyanaritu Ali karramallahu wajha sibawa Fatimah Az-Zahra. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kedua mempelai. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar, wa qina azabannar. Demikian yang sempat saya sampaikan, mohon maaf kepada keluarga mempelai apabila ada kesalahan pendapat dari tingkah laku saya, baik ucapan begitupun tingkah laku dari saya. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada kakanda senior saya, Indra Syarif, yang telah menghubungi saya. Mudah-mudahan acara tae nanilai Puang Allah Ta'ala sebagai ibadah, runtui barakka pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi.